Naimbag manen nga oras yu amin papagayam. Volume controls hidden. Sumangsangbay manen kada kayo ti programa tayo ana paulwan. Linabag ti napalabas. Mangmangagan dito'y pailaang YouTube channel Brian Altea. Ket no kaparparu kayo pay iti daytoy a YouTube channel. Mabalin nyo asapulen wano biruken ti YouTube channel tayo Brian Altea. Please like, share and subscribe. Mabalin kayo mat nga text iti cellphone number 0912-3767-337 ken 0915-066-4287. Dagita ti mabalin nyo apangi patuludan kadagiti pakasaritaan nyo iti biyag. Siyak pay apo tingkay makadkadwa iti daytoy akan ito Brian Agustin ket sapay kuma ta saan kayo maumuma nga umay mangkadkadwa kanyak iti daytoy agundaway. Madamdama intay to ibuksilan abasaan ti pakasaritaan nga impatulod ti pagayam akayat na iti agpailinged itinagan Jana manipod probinsya ti Cagayan. Nyemsakbay dayta papagayam sagutan kayo man pay iti maysa asunata. Music. Alay unan
Alawen papagayam. Dayta iti may sa akanta nga napan ko insagot kada kayo. Ket kablaawan kayo iti naimbag ngayon kay panagdengdengeg iti daytoy a programa Linabag Tinapalabas. Alawan papagayam sanyo nga liplipatan ti ag-like, ag-share ken ag-subscribe iti YouTube channel tayo nga Brian Altea. Tapno umadupay ti subscribers, likers ken viewers tayo. Kastamot apo dagiti share dagiti amin nga ag-share. Ag-share kayo papagayam tapno umado tayo iti daytoy nga YouTube channel. Papagayam intayon rogyan abasaen ti pakasaritaan nga impatulod ti pagayam ang nagpailinged itinagan adyana manipod probinsya ti Cagayan. Kastoy man ti kunana, Dear Manong Brian. Sakbay iti amin, kablaawan kayo man, iti naimbag nga orasyo di ta YouTube channel yo. Sapay kuma, ta nasalunat kayo, asang bayan, tuy surat ko. Nakapagsuratak, gaputa kahit kumat nga ibinglay, ti pakasaritaak iti biyag. Ada ito'y apakasaritaan, kat nakaibati kanyak iti saem, ken ladingit. Ada anak iti kaayan-ayat, nga isu ni Alvin. Sakbay amalipatak, agtawan naggayam itan iti 28. Ket ni Alvin akayan ayat ko, agtawan meten iti 29. Idi damo, Manong Brian, naragsak kami kini Alvin. Gaputa uray no adda dagiti saan mi apag kinaawatan ket kabailan mi asulbaren wenno kabailan mi maikan iti solusyon. Saan ko nga ilibak akanayon kami nga agapa, kanayon kami nga agsinnungbat iti text wenno tawag wenno saan idalan mi iti messenger iti panagapam. Nyem iti sumagmamano matlaeng nga aldaw maurnos mamitlaeng ti may papan kada kami. Kasta ti mapaspasamak iti nagbaetan mi Manong Brian. Han ko ammo no anya ti pagkurkurangaken ko ana. Gaputan maminsan, apaan naklatan, nga awan met, tigap-gapuna. Adapay tinaminsan, nga nagpasyar kami. Ket adalaeng iti imawag iti cellphone ko. Imanayin dayay nga uno imanayin dayjay nga nangapaan na kanyak. Aging ka saan kumeten analapdan tiriknak ket nasungbatak isuna iti baribar. Aday tan tigapuna no apay an naibagana kanyak anasaysayaat kanon no agsina kami. Nagpagpakaasiak ken ni Alvin Manong Brian
Asaan kuma adumanon ti kastoy ti ayan ayat mi. Gapu ta imbaga kenkwana nga ay ayatek unay ket jak kabailan numapukaw ko iti biyag ko. Gapu iti dayta nga imbagak Manong Brian na urnos manen ti amin kada kami. Ngem kabayatan ti panaglabas ti aldaw ken bulan. Isulat ta nga isu ti status mi. Kanayon kami latang agapa gapu iti kinaseloso ti kaayan ayat ko. Saan ama ilibak dayta kadagiti darakkel ko gapu ta ammuda ti ugali ni Alvin. Ngem nagbalinak a martir uno nagbalinak amaag gapu tay ayatek unay ni Alvin Manong Brian. Kuna dagiti dadakkel ko anasaysayaat no liklikak kanon ni Alvin. Tawan metlaing kanon ti maganap ko kenkwana gapu iti nagalas nga ugali wenno ipakpakita na kanya. Pinanpanunot ko dayta nga imbaga dagiti dadakkel ko Manong Brian. Ket husto ti imbagada anasaysayaat no agsina kamin kini Alvin. Ngem jakmet kabailan nga aramidan dayta. Gaputa na ibagakon inayat ko itinapudno ti kaayan ayat ko. Itilikudan dagiti madi nga ipakpakita ken aramidan na kanya. Agingga nga iti may sangal daw nagpasyar kami manen ket adda ti banag nga inaramid na ajak pulos na gustuan. Kabayatan ti panpanag nami tapno agpasyar kami. Adda manen imawag iti cellphone ko. Sinong batak nga rod ket nigayam Laika a best friend ko ti umawawag kanya. Kalpasan ang nagsarita kami kini Laika iti cellphone Manong Brian kelaat latan aginuyod-guyod nak ni Alvin iti kaaduan wenno sangwanan ti adu at tao. Dinamag ko kinkwana no apay akas jay ter aramidan na kanya. Ket imbaga na nga isuksukat ko kano isuna iti sabali a lalaki. Ngem imbaga kenkwana anilay ka ang best friend ko ti kinasarita iti cellphone ko. Ngem uray kasano ti panagpalawag ko kenkwana Manong Brian pulos asaan wenno pulos adina dinengeg dagita a palawag ko kenkwana. Gapu ta naibabainak iti husto iti sangwanan ti adu at tao gapu iti inaramid na kanyak nagdesisyon akon Manong Brian. Ket imbaga kenkwana nga nasaysaya at nuwaswasen min ti ayan ayat mi. Ket kinuna na kanya nga ikkak kumapay iti maysa a gundaway. Ngem ko nakenkwana anauma akon gapu kadagiti madi nga ipakpakita na kanya. Ket uray kasanupay
ti panagpakpakaasi na kanyak Manong Brian, jak pulos diningeg dagita nga panagpakpakaasi na. Pimanawak dito'y lugar mi tapno mailiwliwag ko ti amin. Napanak nagtrabaho ijay syudad iti Baguio nga isu tinakasarakak met itinatalged at trabaho. Adu ti agar-arem kanyak nang runa kadagiti katrabahuak nga awan pay asawa na. Ngem kunak kadapada nga iti uray kaanuman jakton agayat pay. Gapu tanilaeng albin ti inayat ko ket isulaeng tinagpitikan ti puso. Pudno launay Manong Brian anasakit tinagbanagan ti ayan ayat mi ken ni Albin. Kaputa nagbanag laeng iti awan ti relasyon abinukel mi. Jak kumamet aramiden ti kasjay ken kuana. Ngem kaputa na uma akon iti madi nga aramid na ken na uma akon iti kinasiloso na. Nasaysayaat asyakon amismo tinangputet iti ayan ayat mi. Ita awan pay boyfriend ko Manong Brian gaputa ingkarik iti bagik asaan akon nga agayat iti uray kaanuman gapu tajakon kayat ti masakitan. Awaten daytoy Rosario akas tanda ti ayat ko agbalin akalasan mo iti didigara na doon Uy kurang apan yulito isagot ko ken kabiyak ko tanda daytoy tipod-pod mo ken nadalus nga ayat ko mabilang sungken ni Sedka ken ila adi masaba iapros munto tuy Rosario ket malagip na tubiyag ko Lumaiban to kanya tawag di taapad panyulito yapos mundo iti bato day tapuso panyolito ken Rosario kay papanan ni karayo pamategan at mandong mo prenda ni ayat ang sundo simboluwi dami lagi panangilala entalet di ako pa sa lahino Rosario ken panyolito talek ajag patingga isupi kay batugan na tisagot ko Rosario sapay ta ilalayo to paningit umentad ko ikutam anak mo ang sugo kapakad na dito di ako taken ka agsugli ako awa
Daytoy rosaryo akas tanda ti ayat ko agbalin akalasag mo iti didigaramado. Tuloy kurang wakan nilito, isagot ko ken kabiyak ko, tanda daytoy tibod puno, ken nadalus na ayat ko. Mabilang sungken nisag ka ken ila adi masabang iapos mungko toy rosaryo ket malagip na tubiyag ko. Mailiw kanto kanya, tawanak di kaarpad, panyulito'y akbos munto, iti batog day tapuso, panyulito ken rosaryo kay papangan di karayo, pamategan at mandong mo, prenda liyayat anasundo, simbuluy dani lagi, panangilala ken talet, di ako pa sa lailo, rosaryo ken panyulito, panyulito ken rosaryo kay papanan ni karayo, pamategan at mandong mo, prenda niyayat anasundo, simbuluy dani lagi, panangilala ken talet, di ako pa sa lailo, rosaryo ken panyulito, di ako pa sa lailo, rosaryo ken panyulito. Alawen papagayam naitaman iti may sa akanta nga lapan ko insagot ken ipagayam tayo Jana. Jana pagayam ko, saan ka babalawen no apay nga sikan a mismo ti nang waswas iti relasyon nyo ken ni Alvin akayan ayat mo. Gapo tanabasak iti surat mo, grabe gayam ti inararamid ken ka ti boyfriend mo. Seloso nga awan met iti gapgapuna. Agselos nga awan met iti nadagsen arasun na. Ket ti makunak hustulaeng ti inaramid mo. Asikan amis mo tinangisina ken kuana. Tasaan ani Alvin tinaikari aparaken ka. Ingem ti maibagaken ka pagayam ko, saan pa'y analadaw ti amin. Adapay panawan mo, adapay gundaway mo, nga agayat manen iti sabali. Saan mo nga isara day tapusom, itinagan ni ayat. Gapu ta agdapay ti itedken ka ti Dios, amas nasaysayaat niyem tinagbalin a boyfriend mo. Luktam tapusom itinagan ni ayat, ket agayat ka manen. Dawatem iti apo anamarswa nga ikkanna ka iti mapagwadan, mapagtalkan, mapagpiaran a lalaki
at talaga aparaken ka. Anapagayam ko agyamanak iting ka panangibinglay iti pakasaritaam iti biag ket namnamaem nga agbalin daytoy nga inspirasyon ken pakaadawan iti adal kadagiti dumdumgad. Bueno po pagayam ingkay nangagan ti pakasaritaan ni Jana. Dito'y pailang programa tayo Linabag Ti Napalabas. Babaen to YouTube channel Brian Altea. Please like, share, and subscribe. Ket sakbay pumakada tayo, may saman paya kanta, tinak isagot kada kayo. Uray mang liweng-liweng at taaw, binalasing latato'y araraw. Kapot libnos mo, anak pa'y duma, kensan yatang ading Ilocana. Balang ko nga, umay umasibay, ay amuong samsabong ti Hawaii. Ket yukur ko ken ka akas kwentas, tanda ti bara ti panagaya. Anong Hawaiano pang asin, di na kumatay-tay alilawen, tanagalus ubing nagpailaeng, karisa ungahin kaayaten, ang kitay lugar ang nagkapuan, atot sa balian nalalaspan, napuputaw sa bali apuli, nanumuak lagi maingkari. Biyag ko agpadang ta sa ngalen, pating-pating at talingen-ngen. Di ayat no talaga napuno, yung tuwa-dua-dua di mangikulbo. Di tantuwi tulog kamarsaan, di singgalog na indah ibana. At ako na ingay imbag kenrigat, aging gana ititong palto'y biyak. Manong Hawaiano na bilang man, apatsek di tariken sa patang, sa anak to nga taapaybayan, nga agsagaba itilet taang. Ating Ilocana saan-saan, ayat tuwing gat kanibusana, awan tu ulos ti pagbabawyam, dumuken ka din tumaartapan. Biyag ko agbarang ta sa ngalen, pating-pating at talingen-ngen.
Alawen papagayam dayta iti may sa akanta nga napan kumanen insagot kada kayo. Sapay kumata nagustuhan nyo ti pakasaritaan ni pagayam tayo adyana nga napan tayo imbasa. Alawen papagayam kadagiti kayat na nga agipatulod iti pakasaritaan da iti biag. Kas kunaktatay mabalin kayo nga ag-text iti cellphone number 0912 3767337 ken 0915 066-4287. Ket dagita nga cellphone number ti mabalin nyo apag-teksan papagayam. Kablawan tayo man dagiti kakadwa tayo dita Baguio City, dito'y La Trinidad, dita Dagupan, Bulacan, Tarlac, Cagayan, Apayao Province, ken dita Tabuk City. Kumusta kayo amin papagayam? Ket kananad tayo kumaakan kanayon. Alawen ket nadanon manen iti oras ngentay panagsisina iti daytoy a programa inton maminsan manen papagayam. Sapay kuma ta kanayon daklata akadwaen iti daytoy a programa linabag tinapalabas ditoy paylaan YouTube channel Brian Altea. Advance Merry Christmas kada kayo amin. Daytoy iti pagayam yo nga kumabkablao kada kayo iti naimbag nga oras. Brian Agustin. Apay kadi adi mo pachen agmay sa kadito'y naken awan sa balia kapag kanya nagdisi ka soldato'y biyak sa'yo nagtipagang angka
kaya day tapuso dumanog sa diyay tanem ko. Nagasad nga oras mo ay ayaten